Bangaphaya kwe-3,000 abantu abasoleleka intsholongwane ye-COVID-19 kulo mmandla weNelson Mandela. Namhlanje inkampani evilisa utshwala iDistell iqalise iphulo lokufundisa abanini bendawo zentselo ngemiqathango ye-COVID-19 ngeenzame zokucutha amanani akhulayo. Umyalezo endinawo umnye that abantu mabenze lento ifunekayo, bathobele umthetho i-regulations ze-COVID-19. Lento sizawuyenza namhlanje training sifuna ukuqinisekisa into yobana ngaba abantu abathengisa utshwala ngakumbi kwelicala le-Nelson Mandela Bay bayakwazi ukuyilandela imigaqo ye-COVID-19 kwaye bayakwazi nokusicebisa nokusebenzisana ingakumbi abantu abasela utshwala ngokuthi sikwazi uba sibasanitize, sikwazi ukuthi siyakwazi ubaxelela into ngaba mabanxibe imask. Imali engaphaya kwesigidi ebekelwe bucala ukufundisa uluntu ngale ntsholongwane ye-corona. Kwaye abanini bendawo zentselo babongozwe ukuba bakhuthaze abathengi ukuba bahlale banxibe imask zabo. We are hopeful that behavior is experienced today in this place will be able to further spread across Nelson Mandela Bay. We hope that le training esinayo namhlanje ekhaswa iDistell izakwazi ukunceda abantu bashishine in a positive way. Eliphulo liza kunabela nakumaphondo afana eNtshona Koloni, eThekwini kunye naseGauteng. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseBhayi.